Tarik 15 Emmanuel Maicham, Pathen loupina dinga ana kisem nia hin, sel ni, vohcha khat, nga kei 40, miho jouse tucha hon an phatah a sempeh uva, kin ho jouse achai jeh in, tuni hin in neiten, keima Jamkhomang in katute ho khenkho, chukit le miho phatah a ivahpi jeh in kipana jal in, vohcha khat, tu nga khat, hiche tute ho kipana mong mong a neh ding u. Hiche muna kona kisem uva, Geljang a, hitobanga natoh lolhinna, Pathen in program ho boilou hela tute ho meisa lah a, chule toh ding jouse atoh jeh uva, tute chate ho, atong ho jouse chunga kipa thuseina ankong kasempeh ahi. Kataona sang jing Pakai Pathen, kathum teng le ikim neipe jing. Kalunga kagel lai jing in jong, nangma in nahesoh in neipe jing ta. Kathum teng le Pakai neipe jing ta. Kei dinga lhasam le lhingdong ho chu ijat a kasim mo le kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jing ta. Ka insunga mo hi Imphal a um, Akram insung mite ahi. Ningkum a IAS mu Akram kiti amaho jong hi, tunia hi, Hatchunghoi tu chunga lolhin jeh a hi, ahung video ahin, loi phatah, insung khat tabang a um hi, Kuki Pangal kiti hi atum poi, family hi jeng ahi. Amaho jong ningkum in apatna hi kovin an kaneh uvin na. Tuni vang chun an kasempi pouvin, hijongle tubanga ngailutna tah a, hung vil jeh uvin amaho toh kipa sei uvin. Kahinna le kadamna, kasil ding, chen ding hin, o le phat. Nangma kahin vahchoina o jong hi, nanga kona kamu jo ahi. Kathum teng le Pakai neipe jing ta. Kei dinga lhasam le lhingdong ho chu ijat a kasim mo le kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jing ta. Kataona sang jing Pakai Pathen, kathum teng le ikim neipe jing. Kalunga kagel lai jing in jong, nangma in nahesoh in neipe jing ta. Kathum teng le Pakai neipe jing ta. Kei dinga lhasam le lhingdong ho chu ijat a kasim mo le kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jing ta. Na smart jo hona le na. Hi, Ben, ti tang wo. Chulai hall hi ka kingah na diu mun. Okay. Ngailutna a dim Pakai, ijakai bulhingsetna nei nahi. Nangma koma tao jing jing te ho, nangma in bulhit peh louna nei ji poi. Ka thum teng le Pakai nei pe ji tai. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu ijakai Iti nung ki dress ho sa. Ngaichat ho jouse na lhatsah in nei pe ji tai. Itiam, itiam, pha dam kha na lu, a pha lim le ve. Kahinna le kadamnau pen Pakai, kasil ding le chen ding hin ho le phat a. Nangma kahin vahchoinau o jong hi, Yeah, kat chu. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu ijakai kasimmo le kangaichat ho jouse na lhatsah in nei pe ji tai. Akihet dih poi. Tucha tho chunga athupi pen hi pute in agim achol ho avah nau nikho avah nom jeh uva chu tucha ten jong agom koman lah uva thil bol nom, sei nom anei jeh uva chu itobang phat hi hung umdoh ahi jeh in. I program diu bonsa imasa jong um deh lou hita chu, phat dungjuia chun kibol jing ahi jeh in, ipi jongle chomcha kimanchah na diu program khat sim hang e. Conductor chu kei kahi dei tan, male kipatna taona hi U Robert, hung lut nam a. U Robert Thangpao in phat pat taona in manpi uvin tin, cheu teng le tuchate phat hung hin tin, tuchate phat na hin U Thangboi in phat hung nei in tin, chuteu teng le hin phat chomcha interaction program ti chu, tunia i kipana pen u hung kondoh theina hi ipi lam panga pat na hung potdoh thei ham ti ho hi question, mipi langa kona jong khat le ni adong nom um le mipi ding un tin, ahinla alhangpi a chu hi, U Thongkai in hin mopo in tin, chomkhat question ahin bol ding, interview tobang type ma hi ahin bol ding hin tin. Cheu teng le in neite phat hin tin, cheu teng le phattheibohna le ankong taona hi Pastor pu in anei le chu, hiche lai hall sunga dinga program u chaina hung hin tin, hiche kichai cheu le ankong in i sokhom pai ding u, ankong i sokhom jou teng u le phat i nei nalai uva le ita chu, eima hitheina cheh a chu phat i man diu hin tin. Vanam ka Pau Theng Hepa, na lungsetna nei chan uvin tunin keiho District Headquarter sunga chengkhom te ho, lolhinna kipana ka nei jeh uvin, kipa jal a ankong a kisem te ho chu tunin ason son in pute hon tuchate kipa jal a avah nau ankong khat, program khat ka kigon son kit uvin. Hiche chomcha kimanchahna sung uva nangman lhagao a nei pol diuvin na khut a keiho jouse le ka program u vetsah in, eihouhingpu hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu minin ka thum kit u ahi. Hin lang, hin mang pai dingin, U Thangboi na kou pai tan. Tuchung Chingho hingon program ho hi aban ban cha hi jao dinga kana kigot ahi hinla, keima mimal tah in office lang kin a boina khoh tah ka nei jeh in, avaidohna kin jong ka jao thei tapon. I gimnau, i cholnau kiti le agimlou pen kei kahin. Agimlou pen pan tunia hi pute chunga kipa thu sei dinga in got kit u le, iti ka sei diam ka sei khel hung um mai thei in tin. Ahivanga chu kei jong hi khulanga Kiloi nang dia hung kahi, agim khom thotho dan a kakilah ahi. Hichan geiya, agim ho, achol ho, ngailutna neitah a, vahna tile, kihuilhapina, kipa thuseina, kin hitabang eigonpi jal uvin. Amasa penpen in, kapa le kanu chunga, chule enkon mite ho jouse chunga kipa thu tuchate khelin kahin sei nahi. Kin vangtah khat ahi. Ahung kipatna chu chate lolhinna jal a, insunga hitabang kin ho hi hung kigong ding hijongle, nu le pa lunggel theilou kiti le, khankho neilou, ahiloule, tu le cha hoilou, u le nao hoilou hihen lang hile, hitabang ho hi tuchaten tunia hi kin thupi tah ahiloule phat mantam tah hi mankhom theilou maithei u ahi. A insung u hi vet ahile, kitilkhouna ding le kitilkhouna ding jeng ahi. Cha le nao neite hiuvin, cha le nao sem jing lai hiuvin, tunin, kapa Mang le kanu Lhing in chate asemna, insung asemna hon, arol hon hi ivet hoisel a le, minu mipa tampi dinga kitilkhouna jeng ahi ti hi seilou a imu chet u ahin. Chungchona, naote ho jong ahi, alolhinna ho le, akhankho het dan ho le, akihambol dan ho jong hi, lesson phatah tah hi minu mipa te chin thei dingin kamu ahi. Hitin kisei le, chongnoi chinte toh kilou jeng uvin amu ahi. Tu le cha hi nom nom jong um ahi. Amaho a ding ahi. Kin le dong hen lang, ipi hen lang. Mi khenkhat bang chu kin anei a le, alou theilou a, tuchate hin nop le da umlou a pan ala ham ham ahin, ngailutna beihel, ahiloule thanopna beihel a napang jong um maithei ahi, insunga. Ahinla amaho hi, amaho insunga dinga hi, panlahna ding khat, kin khat ahung um teng le hin, tucha ho jouse jong hi thanom jeng in, panlah ding le amasa pan ding ti ho hi kichu tho jeng in um ahile, chu jouse jong hi, aphatnau chunga avangphatnau khat ahi kit e ti jong kaseidoh nom in ahi. Te insunga dinga hi kapeh theiu hi thil hi kagel uva le alhom alhom in kamu in, amaho joh in, chanute hen lang tuchate ho chunga hi pan alah joh nau hi, alah thei joh nau hi tamjon kamu ahi, keima lepto dan in. Eiho chun kin anei niu le, tha le jung themkhat ito uva, pan ilah u tilou hi adang bol be thei umpon. Ahin pute insunga kona ahung kile thei ding, tuchate chunga hung lhung thei ding ho hi kagel a le, Lulun a pat a Dominic chan ahin, ichateu semna hen lang, minu mipa dinmun jal a kapa Mang le kanu Lhing ahi. Naote ho jousen jong lolhinna dinga, lolhinna hinkho dinga hung safal dan ho jouse hi, eiho jouse eihil uva, eihil son teng uva le, hiche hi a value hi gim le chol toh te hoi thei lou leu ahi. Insung cheh uva, chate semna lampia eikithopina diu jong hi sang jon kamun. Kangailu uvin, nakitah nau le, naphat nau le, nachihna ho, natu nachate nahoi dan ho jouse kakipah uvin, kakipah nau hi tunia hi seichai thei lou leu a um ahin, tunung tuban jongle Pathen in ajat jan phattheina boh uvin tin pute insunga kon hin tuchate ho jouse dingin thingphung lim nomtah bel thei jing insung hung hihen ti hi kadei nau, kakipah nau toh kahin phon u hichan chu hinte, kakipah e. Jong vangpha kakisa uve, nang pu tia kanei u hi, tuchate ho kona hung kiseidoh chu hin. Aban a nachapeu hitin, tun interaction program hi Ukai in hin lamkai na phante. Thalheng Thangboy in ijakai ahin sei tan. Kipa umtah mong mong ahin. Hichun ikipana ho, tunia ibol ho hi, Hatchinghoi in lolhinna anei jeh a kona hitabang hi hung doh thei ahi ti hi akimun. mi jong itam uvin. Ipu ipa in, tucha le bething chu ijol hat ngai e ti tabang dan ahi. Amani hin iha jol hat jeh uva hi eiho jong tamtah hung kikhoppi uvin te ti hi kahin geldoh in, masapen a chu kahin sei ahin. Chinghoi hi, ahung lolhinna hi, eiho jong hi, mi jouse jong alungdong kipah. Eiho jong kipah u ahi. Ahin eiho, ichate ho jouse jong hi, alolhin ding hi kidei soh kei gin ahi na. Ahile ilou uva le, ilolhin thei diu ham ti ho hi. Chinghoi, jong khat, kidoh le. Kidoh le hen, eiho dinga pachon ding ham ti thu ahin. Chinghoi lungset tah in hung ding le phante. Chinghoi hi ti chu kihen, achom lam tah a, agom lam tah a, ipi a, na min ngai, nickname tabang dan a, na kikou theina ding, na deisah ma? Chinghoi ti jing ahi a. Ha Chinghoi jong le, ilungkin behseh phat un le, Chinghoi ti diu ahi te. Ale, na pen kum hi ti ahi. 1992. 1992 ahin. Ale, UPSC a dinga hi nang kigotna, nang kigel lhuhna hi. Ipi a kona chu it nan gel a. Nu le pa kona pressure hung ham, ahilou nangma kona hung ham, ahilou mit na loi na pai a kona hung ham. Iti a kona chu, ipi a kona chu kigel lhahna nan nei ham? UPSC ka kigel lhahna hi le, reason khat bou seh jong pon. Final year ka sim a chu engineering kana sim hin private sector a chohna ding chu chance kana nei in, hijong le chun private sector lang corporate life lang chu kana lunglut be pon. Abana neo a kona ilungthim a na um jing khat ahi jin. Ka pa jong hin ai na dei toh hi le chu jouse chung kisu khom khom le a graduation ka chai a chu i thanopna jong hi tho, i pa jong dei jong hi tho, i kibol jing tante tia ka kigel lha e. Ba me. Ama hi, ama masanga pat a na kigel lha dan ahi. Apan jong adei, aman jong akigel lhahna nei sa ahi. Eiho hi, ichate hi ipi, ihoi lang a che ding ham tia le, athei lou lai um chu, hoilai ka, i gollhangpi te jong le, hoilai ka che ding ham tia, idong dong um nalai u chu. So, tabang ni ama pat a hi, tup kijen khat hi, neisah ding ahi ti pa chu. Ti pa chu ahoulimna konin imu uvin. Ale, lekha na sim a hi, ha sim a na sim hi ding dan ahi, keihon kahe pouvin na. Ahin, na lekha simna na neo a pat a hi, nanu napa na jep lha mo? Lekha simna dinga vang, kahet chan vang chu jep pon, akilang jep vang chu kanu in jep kha e. Aphai e. Tua hi, lekha sim in ta ithu ingai lou phat le eihon ichate kijep ji chu na. Akijep hi lolhinna hi hilou kha mai thei di dan ahi. Ama hin anu le apa hin jep lou beh a. Ana koi hin. Lang ji chu le ja chu ma hin na. Lekha na sim hi e ta. Kijep chu eiho chu kiha bol thim, kei toh na bau le kiha bol thim mai thei ahi. Chu angai na hi lou da. Ale, nu le pa te hin, ahilou le insung mite hin, na husa le lekha na sim thei jo am, ahilou le kamdem hiu cha sei a le na lah thei jo am, lekha simna na pot tho jo am? Kahe pon ajeh chu, kei hi atamjo hi gam chom a kol a um kei hin. Ka inkoten jong ipi kasim hi jong het ji pi pouvin, ijat kasim jong het pou. Ajeh chu 11 a kona hi Bangalore a kachanga ka um, Chennai a kachanga um in. Amaho hin, kei, akilang chu kilang jin ahin, amaho hin tahsan na nei tah a imo koi jing uva ahile, khat thilse bolpi u jong le, inu le ipan hi banga tahsan na nei tah a ikoi a kiti a, ale lang khat a chu, amaho in atahsan val jeh a chu, ei jong chu thilse kibol ngap lou in aum in. Neo lang chu ina um lai chu thu chom hitan, 11 gam chom a kache a kona chu ahile, pho sang sang in fail jong le, kho he, kho he, kho he, ati kit jing nalai uvin na. Hiti chu keima, kanu le kapan in support na hiche lang joh chu ahi e. Ipa ma kei a toh kikhel behseh. Kei a hi, apa se le, wala mak chang chang kan. Le, a fail video le, mol je, mol toh kisutu goi. Chu hi, ana hilou dan e. Tunia kahet be me. Chinghoi a kona phat chu ma chu kati na. Alhahsam thim a le, anu le pan a kho he, kho he atia le, ama chu kiha bol che che ahi. Number one. Number two, chate chunga hi tahsanna bukim sel hi koi angai e ti khat hi tua chu seina chu kan he in. Hiche eiho dingin jong achom thei ante ti ka ngaito in. Ale, na UPSC na bolna hi ipi pen mu dinga na kingai, na kiginchat thim am? Tua ST ranking dungjui chu ahile, Indian Defence Audit Accounts, Indian Defence Audit Service khu hin tin. Eiho ihet thei pen chu le Sunggil a Pa J Lhungdim Haosapu ama natohna khu hi ahi. IAS na, IAS pa khu hin ta. IDAS na, IDAS ahin. Hiche chungchang ahin, nungah nalai nahin, keiho hin kagel dan uva hin, natu nachate u se tuna hung soh keiho hin, kagel uva hi, ni khat tah kichen. Kagel uva hin. Lele hona chu igel, kagel kit in ken. Eimi ho hi, mi lekha hung thip ma service len tah tah an mu, an jihdoh phat le hin. Pasal ho hi mi hel ngam lou tabang a um in. Hichu mi se chin chu, SP nu chu na. Hichu nu chu le um um kihouna chu kaja ahi. Eimi toh kichen lou ding, thi lou ding heta khat pan nu, khat nu. Ha se hin pasal Kuki chapa kei hel ngam ni khat cha kamu hi, ti chu. Tua chu kangaito le, nang chu tamo chu hung khadam ti hi kadipchatna ahiuvin keiho jouse hin. Ahithei chanin, eimi toh kicheng le, ti hi kadei dan u ahin. Hiche chunga hi, nangma in, keiho panlahna hi nadei jeh ma. Nadei e, ole. Nangma in pha nasah sah dung a chu nache hi, phajon tin nati a. Eimi toh kicheng chu kei tu te dia chu, kadei nai na. Hijongle chun, tua tu chate toh, nute, chanute tiu hitin. Tunia hi a program kichai kichai hina pon. Pasal jong nin holpi diu nalai e. Nangho mi hijat jan pha nasah u le hiche khel chom dia. Tua hi. Khang len tah. Khang len tah. Inei ve ta, eiho responsibility len tah inei ve ti jong chu. Tuna ihung lona u chu tabang hi thanopna cheh cheh nau chu. Chu chu hin. Tute tina he. Ai jong le. Mun chom a nahung um mai thei hin. Service jong chu Manipur sung hilou mai thei hin. Ipi hijongle. Tute in, chanute in, tunia hi kangeh nom u chu hoilai chana um jongle chun. Pathen lhaso louvin um in lang. Keiho jong neigeldoh jing uvin. Ti hi, ti kasei pi nom ahin, kipa min tunin, thudoh ho jouse jong phaten neidonpi thei in, kipa jingin. Mipi langa kona doh thei um am? Aching kadoh nom chu. Chate a career a lolhin ding ahi. Nu le pan line sempi a, setting bol a cha sol chu pha am. Ahilou le ama nu ama pa kigel lana interest a, achi jo ahi lolhin na hi jo am? Keima gel a chu ahile, nu le pa role hi alen mama jingin, support jing angai jingin, tekahna banga ka u nun ana seitan, kaneo lai uva, pung ijat chan kasem u jongle chun, kanun eina toupi jiu hin, kakoma lulhu ji hin, meiphu um jin akoma kahin kasam a lulhu pumpum mai khat jin eina toupi jin. Nu le pa support chu ngai mama jingin, hijongle chun, keima gel a vang chun chaten, amaho thanopna lang uva chu achi ngai in. Hijongle chun hiche amaho thanopna ahetna diuva chu opportunity ipi ipi ho ham hiche chu ihetsah u angai kit in. Eva career counseling hengang ahilou le, nam thangvah senior jep bou toh kimutopi sahna. Hiche chu ibolpi lou, amaho thanop nom ta tile chun adei dei vang chi soi kit thei u hin na. Just mo, athanop nom a sol e ti vang chu mo sol hilou hijongle chun amaho chun hiche athanop nau chu hiche opportunities um, aum e ti hetsah jou phat amon kichusah den a. Ajeh chu kei, kaneo lai chun kapa hin, alolhin ho jouse koma eipui lele, eipui lele na chu engineer khat koma eipui kha jeh a chu engineer kana thu nom ahi na. Hiche jeh a chu, hiche chu kaga seidoh ahi a. Pachun he jing adang um ai. Song chu phaja chu na, eiho tam behseh le kiching jou poi. Hichan chu, chang lou tin lungset tah in, Chinghoi na topi le chu pa. Chan ni chi kahiuvin, keiho jouse na tute ho jouse vang hi. Alolhin ding u chu, nangni jong nadei soh kei hon in, kagingcha e. Hia chu, ipi, iti kabol uva le, chate hi lolhinna. Hitabanga hi lolhinna, competitive exam lah banga hi lolhinna kanei thei diu ham? Nangin iti nana bol ham? Keiho advice neibol nom nau. Chang khat chang ni kangai nom e. U Mang le U Lhim. Hung han chu pa te. Chate lolhinna ding ahin. Amasa khe vang ahin, Pathen koma taona amen ding hi khatna ahi. Ken jong kachate tun kahung, ama hung let nung joh hin ka career joh hi kachate hetlou kah in kana lamvai khai. Ama mu laisea vang ahi ka career jong hi, kahin dan jong hi, ju gup sum dom jong ina kakham lam kahetsah lou hi. Hia chu Pathen koma chate ho lolhinna dinga hi an ngol taona. Kala aneo laisea an ngol taona kana mangin. Ahung let uva hi kajom jou lou hi. Hiche tua kanung ngaito le, genthei tah gilkel del del jom phat le, kagel, akigel doh khat khu thil dang aumpoi. Pathen toh kinai jui in. Ipi kisei vang vahset suda kium phat le ilung hi anop hiuvin. Hitobang ahi a chu chate semna dinga vang hi guhthima Pathen koma taona manpi ita dingin. Adeh in thuguh khat vang chu ahile, ichate alolhinna ding hin jan kimang khat ikithoh a, amaho alut ding phat le Pathen koma taona manpi khu chu khu aponom pen dem ti chu kagel dan ahi, kakipah e. Kipah e. Lou leng nang jong chang khat chang ni seipeh le chun kipah e te. Kipa um e, Pathen toh kikah ti da ham, Pathen lam ti tao te chate puihoi dan chu. Apan in sei tan, ken kan sei nom chu ahi ahile. Chate puihoina ding hin ken kagel dan kiti le, neokhat in jong themthem ana kibol kiti dan te. Chilang hin chapang hi eihon ahung pen a patna, asting le class 1, 2 ahi kah hi imacha lou in ikoi jiuvin. Hia hi kagel dan in hiche kah lah a hi ha boipi ngai di dan in kamu in. Hichun adeh deh school ahung kai phat u le class, tulai prep mi tiuvin, prep A, B ti ho hung hitan. Hiche ho vel hi, oh, hiche tin. Nute, nu le pa tamtah in jong hitobanga, class abul akipatna ti tao te, akipatna ho hi, bangin school kajil sah mai mai ahi ti ho hi asei jiuvin. Ahipon, kei gel dan in vang. Hiche ahung kipat patna khu, ahung let langa asim di banga khu phattah a khu kha vang hi angai e ti hi kamudoh in, heng abul a kipat hin, tekah khat kabol ing kating, keiho insunga ting neo hi. Lai chu class A a kipan ahin, tulai prep ti vangin. Class A a kipat pat akai ni, ajing a kipat hin, ahomework kiti hi bol lou hithei lou, icha chu ikoma kitou, hia chu hita chang kibol le Pathen lungset in ache dan khu ajang jel e ti hin kamu in. Ahi tia chu chate vang hi ahithei chan a hi school hi ahung kai patna le khalam isei le school akai pat nia kipatna vang khu a class anem e tia gel nep lou hela bol ding vang hi chapang a dinga phante ti hi. Chu themkhat, school kai lama themkhat kan sei hi. Nu le pan jong pan ha la ngai e. Hichan chai tao tin, don sung va isi hilung le kingai da mo tin, ima phat chan ta. Kipa, hilai iga lhun jeh uva chu kipana jal a chu kahung din ahin, ipi ham, mun danga phat kimang thei mong mong lou hi jeh a chu kei jong hi tucha chu kahi pon. Ahivanga chu tucha ho sanga kaha pan jeh hin kakipa behseh in tin. Ting neo ke, pass nia jong chu kaka ni lhung kei hin. Pass a kilop phat le kei hi atamjo hi kaka ji hin. Ipi jong le kipana jal a chu itobang kikap jong le kho kasa kit hin. Heumang hi ahin, akoi koi hiuvin. Mi jousen, ipi na aim am tile, IAS na ipi helou chu, ahivanga tu chunga hi eiho ichan u hin hile, kipa um mong mong in. Aideite kati chu, Aideite hi jeh uva chu, aneo pen jong chu, I a kichai thotho ve kati kit hi. S I a kichai thotho na. Ahin, aban le kasei nom chu, Chinghoi in asei chu, kathaset dan dan ati chu. Thaset la la hoi pen hiche hi chu na. Ichateu jong hiti hin thase u hen lang hiti hin um u le kati. Thaset la la lolhing pen chu Chinghoi thaset hi ahin. Chuche chun tunin jong eihon jong thaset ibol jongle, hoilai ham khat na chu gadoh dingin um u hite. Ti chu kasei nom ahin, Chinghoi in, Sunday school a, Israel te dinmun set lai tah a, Mosi hung doh dan hun kagel in na. Ama jong hi, hoilai mun hi jongle, itoh a ko um lou ahivanga, i nampiu hi ga kigel doh jin tin. Chijeh a chu nampi jong kipah in tin, nang jong nampi a ding hen lang, mi jouse a dinga Pathen lungdei lama nahung kimanchah jing ding hi i tepnau le i taonau hi in, tuni hin, hiche laiya hung khom jouse, tu le chate ho hi hen lang mipi ho jouse thakhel in keiman hiche hi tuni i geldoh jing na diuva, i nampunu hi kan opi ding ahi e. Chi neocha khat hijongle, loupi tah a nei sanpi diuva kahung tao ahi. Kan sa tante. I phatchompi tei diu ka tahsan in, chapang pui dan ama career lang ho, a line a hetsah masat ding ti ho chu kei jong ka phatchompi mama jing in. Chule achom lam tah in phat conductor pan phat la sao in iti uvin, tu chung Chinghoi hung lolhin chunga ka mudoh khat hi. A insung mite jouse hin ama hina mun cheh a role, ama part hi hoitah in a play uve ti hi ka mudoh in. Ahung lolhin nia ka nun asei chu, o, tehsepi api in, kikhop ni chenga maicham asem ho ka geldoh, tua pat a ken jong ka tute hitai ka bol ding tai, ati khat hi. Chun Chinghoi a pass ilop ni uva jong, athusei a kona a u ten u hina a sum athot uva, anu in nu hina a atopi a, apa in pa hina a atahsan a tilkhou ho i vetna le, aminu mipa hen lang u te asopi ho jouse, eima hina mun a hin role i nei soh kei uve ti hi mudoh thei in aum in. Hiche eima role cheh hi play uva le eiho jong Chinghoi tabang neimo ihi behseh pouve ti chu kasei nom jeh a chu chang chang phat kan sei hintin. Phat hi kichaina lang thim ahung hitan hijongle hilang khu kavetna le samba a kikan tham khat kamu in. Hichu hi, phat pi ting ngai ham ole ipi ti ham lungset tah in. Ngailou. Oh. Jo khat le hibang a kisem a nin ti diu ham katia kakihung cha jama le kan doh nei ve. Kipa min tuhin inneite phat piu hitin, inneite in tunia ipi jeh pen tah a, kin dang jouse le kiboi jing kei a koiman jong hitia hi ivah khalou ahin. Tunia hi ipi tile, hichan gei lom lom a hi eingailut u ham ti. Phat chomcha in lahpiu le kipa min te. Tu masanga, maicham isem ma chu, kachateu thuchah a chonthu kahi a, kakipana sanga chungnung jo, kipana rang umpoi ti kana simin. Kin hung kibol chai chai a kasim nom chu le, katute ho thuchah a chonthu kahi a. Anatoh ho jouse achai ta, achai ta jin, amaho chunga kipana rang um tapoi. Thil cha a chungnung jo um tapoi kati nom e. Hia chu, hicha dinga hung kiphal. Kabe pan vo chan tu chu nahon mong mong a, nehkhom kiti kingailut ahin. Napu pa uvin jong, mi ngailut nahon chu, asum le apai pe hijongle. Nehkhom pa, nehkhom u ti Pathen thangvah u te ti hi, ahi a chu, tu chunga kin phatah a ichai theiu. Pathen loupina dinga tuna hi, ikipanau, hiti chu, nangho chung jousea kahin phon ahi. Kipa min, tuin, phat hi hung gei tin tan. Alamkai um ngai ham ole ti ti. Amani phat pe ding jeng na, jeng nge nge le, chu ho deisah ding jeng. Nikhat nia chu kalung kilhon behseh a, kabol lhon lou ta. Ahin, hiti hi kan kilhon jong ahipoi. Hiti nia chu mipi ho lah a kakipa lhon bol e ti kati. Akitoh kitoh lou thil chom ahi ta chu, kan bol lhon e. One, two, three. Kachate ho. Khutah a. Achonthu. Kaja a, kakipana sanga, chungnung jo, kipana dang aumpoi. Ove le Sunday school a admit le thei nei hole. Tuin, kai phat ho, chaina dingin, an neh taona phat khan le, an neh taona pastor pa na pe taute. Taona hin nei kate. Pakai, tuni nikho, phat ngaitah neipeh uva, sopi u le nao, pi le pu, tu le cha kahi nau jong neiphudet peh uva, kakipa nau jong tuni nikho jong hiche lai muna phongdoh thei ding le seikhom thei a kaum jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Pa Jammang le Nu Nemjalhing phattheina nabohna, Laigilga, chanu Chinghoi in, kipana chungnung tampi eipohlut peh uvin, kin le dong tampi kaman nung uva jong Pakai, tute ho le la panna jong hin hethem a, ngailutna le lungsetna, chuteng le khotona, khohsahna hin nei a, pute a kona hitabang kin gon ho umdoh thei jin jong kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Kakipanau hi achaina hi hihen Pakai, hitabang kipana le lolhinna hi insunga nangin neikoipeh jing uvin lang, pute insung cheh hilouva, tute insung le lam chom choma kalolhinnau jong ahung um theina dingin, tuni lolhinna ding hihen lang, ipi lampi jongle kaseidoh ho jouseu jong phatthei neibohpeh diu ngaichan nakomin kataovin ahi. Kipana in kong kasokhom diu jouseu jong ana jousea dingin damtheina hihen lang, kipana hihen lang, khat le khat kikah kingailut suhdetna le kipana chamkim ahi theina dingin, suthengin phatthei boh in tan nakhut a hin vopsah in, phat teho dama neichaisahna ho kipa thusei in, lamlhung keiya nangin neipui uva, in mun kalhun chan geiya neivopsah kit uvin tia Hatchungnung Jesu Christa mina kahung taokhom u ahi. Oi. Okay. Pasai, pasai ilang view. Ilang, Buthu nu le Methu pa hi, nupa ahi lhonin, ka pasai le ka nu lhing ahi lhon e. Apon tho lhonin, afel lhon mama e. Okay. Tuina mo. Tuina mo. Apai. Nebo, nebo, le tuina mo. Lang ve bo. Okay. Nebo le. Action. Mi chu tuina. Oh. Kipa me. Sang. Ele, kong ijat nai ta. Abela sim diam. Okay.